isei hꯧdoibagi isei hougadobagi siwene hekeko ingem mana sida leye sisingse chasi siwene hek sidisle sideko ingem mana ga heiji manipuri da kai ko no kaureko. Hello beautiful people, welcome back to my channel again. Ngasi je mayam na hangbirak pa tamhourabi have isei do comment da hangbirak pa tamhourabi have isei do sakpiro have do ngasi sakra gi ko ado ai je game managa siga charak ke ko first ta hawir ga handa morok kra heoge sini sada mane siga oge cục thôi xây hòm đầy kia thầm mày mà nó thôi kìa xa bắn tiệt tàu bắn này một rộp gì chỉ đẹp không nè đấy nè wow ở đây chơi sạc qua ngầm cái ta gan ta đấy tin người tay này phút sạc cái này tôi bắt tàu vào này bạn một cái giảm mặn thế này thật kìa sai một rồi tôi được đã xin tao kìa 쫙 쳐다겠고 sila tuh morok jam hatre anh quả đấy băm giờ bạn ban đầu rồi gì chỉ chừng pin là xa cái đồ này bỏ mà đồ ai đi quả đấy băm giờ bạn anh ngon đấy đôi này ngồi xe đôi mà xe hồ sẽ tầm hồ rồi bi soundbox này sẽ là gì có soundbox mình có đâu wire cái gì này có mềm là được không microphone này đấy si phone chứ mà nào về mình wire cái gì này có là đó hồ sẽ mềm tôi đi
I am lucky gani tamhorabi I am lucky gani bitu piram sinthana moto alairammo aigi mai ke yena aina la pongairammo maraganu ai lucky I am lucky cover song do di kai cover song je dum to jar kani boko ado ai YouTube di thagala roi cover song je copyright ta mar to copyright ta chai boko adu dina cover song je to jar roi YouTube di thagala roi to gani ado ai ge Facebook to in thagala kani boko Facebook ki description da hapamage link do mayam adu dum changa gi yeng biu ko ai phajabai yengo habi natti boko sum mayam na su comment da habi rei boko tamhourabi habi sei do amta sakpiro habi mayam ai sakjarak pane boko khonjeldi yadre practice to dana sakjabagi ahoi ai di tamjade ko mayam tamdana sum sakthorak pagi wane boko aduna ai swaida ngakang phomge na ngakang pothage na gari sis da khamaga sidu utara ke boko tamje kyam phajage ine da mayam tam gi phajaba do ine mayam phajaba hai je maning da lere ko smile le thangala roge ado ada keno party ya sida party kra to ko ada sida su keno moini sa cha ba kangu
ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ 4 ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯦ 4 ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯕꯀꯣ ꯐꯥꯔꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯏꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯊꯝꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯐꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯀꯣ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯀꯩꯀꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯏꯕꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯁꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯔ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏꯗꯀꯣ ꯀꯥꯞꯄꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯀꯩꯀꯥ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯕ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯇꯧꯁꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯀꯩꯀꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯠꯄꯤꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯣꯟꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯉꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨم ꯄꯥꯡꯒꯅꯤꯕꯀꯣ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯋꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯀꯦꯕꯀꯣ ꯏꯁꯩꯗꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦꯕ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯀꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯁꯨ ꯖꯁ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ